Betapa indahnya dunia terasa bila kau ada di sisiku. Alangkah syahdunya seakan terasa bagaikan ku di alam surga. Bawalah diriku, oh sayang. Tu caramel. Karamel, kawan karamel. Pia dan karamel dah jumpa. Ish. Kena keluar dulu. Saya keluarkan kereta dulu. Darah keluar masuk kereta, kau pulangkan. Masuk kereta cepat, masuk kereta sana. Jangan masuk dulu. Cepat masuk. Kalau abang tu tak nak puasa lagi. You stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Staring at the screen, lost in others' perfect scene. Burden on your chest, all the silent stress. You compare your path. Hello, hai. Assalamualaikum, selamat pagi korang. Okey, hari ni kita nak pergi ke Canda Baik sebab ada majlis yang katakan macam apa majlis paling special, okey, untuk family. Jadi so jangan lupa tonton kita punya vlog pada kali ni dekat Canda Baik ya guys. Jumpa lagi di sana. Top up Tashengo dulu. You stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Staring, you're always smiling, so I don't really see what it took to get you here, or who you had to be. You're always smiling, like nothing ever shows how you made it through it all. I guess nobody knows. You smile the way you always do, like the day just fits your. Betapa indahnya dunia terasa bila kau ada di sisiku. Alangkah syahdunya seakan terasa bagaikan ku di alam surga. Bawalah diriku, oh sayang. Ku ingin selalu bersamamu. Tak sanggup lagi diri ini berpisah denganmu kasih. Cintaku, sayangku, kasihku, ku serahkan hanya kepadamu. Semoga Tuhan merestui bahagia selamanya. Jumpa apa? Buah. Buah apa? Buah ni kalau Oh, kereta tu nak kena letak luar. Kereta biru tu nak kena letak bawah ke apa? Bawah, bilik bawah lah. Oh ya, betul, dia bilik bawah. Ha? Ada hall apa? dia apa, follow dekat
Dekat belah sini je. Rapat apa? Apa dia? Ah. Tutup rapat. Ah, rapat. Kau takut semut. Ya, betul. Tak lah. Kau tutup rapat je ni okey kot. Ah, rapat. Takut kosong kan? Betul. Letak atas meja yang kita dah sedia. Terus buat sini lihat. Ah. Oh, hari ni diorang semua nak pasang kemah ha? Kemah dah semalam, ni kerusi meja. Oh. Dia ni air bawah. Air lah. Nanti bilik okey awal lah. Kita tak pasti yang bilik. Ya, dia kat sini. Bilik atas. Tapi saya tak tahu yang mana satu. Yang sini ke atau sana. Kita pakai yang kat situ. Ah. Baju pink dah cantik dah. Ngam dah tu. Dia tadi kecil. Ada kunci weh. Ada kunci ke? Mantap bosku. Lama saya tak naik kereta manual. Ya ke? Oh, yelah dia kata kereta manual kan? Macam mana perasaan? Kereta antik? Alangkah bahagianya. Oh. Kereta lama. Kan? Angkat semua. Angkat semua. Apa dah? Apa dah? Hari ni Apa dah? barang mandi dia tertinggal, kisah sedih dia. Dia tak payah pakai sabun. Apa baju untuk Jim. Berenai pun tak ada. join. Apa Ajim tolong Ajim. Beg Ajim tak apa dulu. kena potong nama malam ni. Ya, beg tu nanti dulu. Tutup. Yang baju saya terseret yang. Yelah nasibnya. Ih. Ada tinggi panjangnya. Memanglah. Kayu manis kau oi. Kasih. Orang tu keliru dia pergi bawa mainan. Kan? Jenuh lah. Pia bawa mainan ke? Ha? Oh boy, bukan main lagi. Kita ni dua orang ni bakal kunci kereta ya. Televisi je. Ya. Yang dua orang tu Dia orang watak-watak utama. Ni semua watak-watak utama ni. kita dah sampai guys.
Kita dah sampai you guys. Alhamdulillah. Pia, seronok tak Pia? Anak. Okey, nama bilik ni apa? Bilik Azalia. Okey, kita nak pergi review dulu bilik Azalia ni. Ni namanya bilik Azalia. Masuk-masuk. Ya, betul tu. Tapi ini di sebalik tabir. Behind the scene orang kata. Sini Pia boleh tidur. Ada 3. Ada 3 katil. Pia tidur sini. Memang Pia lah tidur sini. Iyalah. Apa dia? Oh. Jumpa? Boleh? Boleh sekali ajak makan. Busy kot dia. Tolong busy. I see your smile beneath the city lights. You chase my fears away in summer nights. We dance until the world just fades away. With you I'm young again, I wanna stay. Your heart is calling like a secret song. In your embrace I know where I belong. The time stands still whenever you are near. You turn my shadows into something clear. Stay forever young. Don't let the moment die. Hold me through the night. Under endless skies. Stay forever young. Let our hearts be free. Love will never fade. You and me. So good, so good. Feeling fine. So good, so good. All the time. Sun is shining. Sky is blue. So good. Me and you. So good, so good. Oh, so good. So good, so good. Boleh ke tidak tu? Boleh ke tidak? Hai. Hai. Alhamdulillah sampai ke tempat kita. Hai. Macam mana? Sumbat seramai-ramai tidak. Ya. Wow. Saya tengok benda ni. Kan? Jahat. Sehat, alhamdulillah. Masuk. Kita pergi makan dulu. Ya, kau makan kat mana? Lihat, kopi ladang. Tu, kopi ladang. Hai Syami. Hai Zaza. Masih bersama lagi. Alhamdulillah. Kalau tidak, tak ada rezeki. Ya. Ada? Oh.
less sugar kan? Tadi ambil less sugar. Ya, saya Buat. sedap. Baik. Macam latte. Ya, Betul lah macam nanti. Strawberry. Strawberry. Wow. Nice. Sedap, sedap, sedap. Yes. Limau. You're always smiling, so I don't really see what it took to get you here or who you had to be. You're always smiling, like nothing ever shows how you made it through it all. I guess nobody knows. You smile the way you always do, like the day just fits your mood, like the world has been kind to you in all the ways it should. But I've seen the quieter side in the spaces in your eyes. Just Koyak Patut tempoyak ya. Kepala lagi. Kepala. Allah, sedapnya lagi lah lemak-lemak dia ni. Betul tak faham ni. Ini baru betul faham. Oh my god. Dah baik. Kalau boleh ke batin. Memang terbaik kan? Lagi special Nalia punya. Lagi special Nalia punya. Ada orang tertinggal bergigi, mandian, Colgate, jadi terpaksa kena belilah kat sini. Ambil je lah mana-mana. Mandian ada kan? Cuma shampoo je kan kau? Dia cakap satu tak, maksudnya dekat dalam hotel kau tu kan mandian ada. Rambut okey lah, shampoo. Dia punya ni, apa, Colgate. Sekejap. 4 lah. Tapi yang budak kecil ni ada tak? Ada yang depan ni, Jordan ni. Tu. Lepas tu ambil yang 3 dewasa. Tak extra sini. Demak. Tak ada orang nak tinggal kat rumah. Ui, tingginya orang tu makan aiskrim. Oh yo. Nampaklah dia. Tadi tak nampak. Tadi tak nampak kan? Masing-masing kepanasan makan aiskrim ya. Oh, baju hitam pun. Baru balik silat ni. Mancing. Main lagi. Anak Mida. Ibu Kawan. ni ibu. It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be anybody. It's a beautiful life. I just wanna be anybody. So good, feeling fine. So good, all the time. Sun is shining, sky is blue. So good, me and you. So good, oh so good. So good, like we should. Happy days,
cantik doa. Kita nak kena tengok dah cantik doa ni. Jacaranda. Okey, ini bilik Jacaranda. Boleh buka tak pintu? Sampai. Sing, Ini sama perempuan. laugh and play, so good every day, so good, so good. You stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Staring at the screen, lost in others' perfect scene. Burden on your chest, all the silent stress. You compare your path to strangers' polished map. Forget your own steps have already gone far. Don't weigh your worth on every tiny scar. Your quiet strengths can reach every distant star. You stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Late night, empty room, tired of constant bloom. Every fall you bear makes your spirit rare. You rush to win, skip the peace within. It's okay to pause, let your soft heart win. Don't weigh your worth on every tiny scar. Your quiet strength can reach every distant star. If the sky turns gray, your glow won't fade away. No more running fast, love the self you have. Every broken heart builds your perfect art. You stand bright, you stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Staring at the screen. Beda. Oh, ya. Sudah ku bilang tidak, aku benci. Jangan coba memaksa. Dulu engkau berjanji kan setia, nyatanya kau berdusta. Bosan dengan tingkahmu. Pergi dari sisiku. Dan dia So good, so good. Feeling fine. So good, so good. All the time. Sun is shining. Sky is blue. So good. Me and you. So good, so good. Oh, so good. So good, so good. Like we should. Happy days. Happy ways. So good. All our days. So good, so good. So good. Feeling great. So good, so good. So good. Can't be late. Dance and sing. Laugh and play. So good. Every day. So good, so good. Oh, so good. So good, so good. Like we should. Happy days. Happy ways. So good. All our
tiup. Cepat Didi, cepat Didi. Kejarlah Didi, Didi tolonglah. Cepatlah Didi, tolong. Didi kuat. Sampai dah. Yeay, dah nak sampai. Kat sini Rumah aku boleh. Ni. Bukan, sabar. Ni dah kesidangan. Ni kesidang. Betul ni rumah Ahmad. Tengok. Betul lah. Ini rumah Ahmad, kesidang. Ada kunci kan? Kunci dah ada, siap dah. Jom sini. Sini. Terima kasih bang. Jumpa lagi malam ni. Okey. Bye-bye. Orang. Boy. Bye. Kami kat atas. Pergi masuk dulu. Angkat dulu barang. Tepi bagi laluan. Let's not forget your own steps have already gone far. Don't weigh your worth on every tiny scar. Your quiet strengths can reach every distant star. You stand bright, no need to chase the light. Small flaws don't dim your inner shine. Slow down your pace, you're doing fine. You stand bright, all will be alright. Late night, empty room, tired of constant bloom. Every fall you bear makes your spirit rare. You rush to win, skip the peace within. It's okay to pause, let your soft heart win. Don't weigh your worth on every tiny scar. Your quiet strength can reach every distant star. Mikael. Ni adik aku yang paling kecoh ni. Dengan anak dia sibuk lah hai. Okay, please. Please ada, please. Peace. Okay. Naik atas. Apa dia? Ikut jalan sini ya. Tengok Abang Sani ada tak kat rumah dia? You stand bright, no need to chase the light. Small flaws. 하지마 내 사랑 얼마나 큰지 묻지마 내가 너에게 바칠게 오직 너에게만 하지마 내 사랑 널 비르심하지마 순수하게 너에게 바칠게 오직 너에게만 바다 넓이 내 사랑만큼 넓지가 않아 내 사랑만큼 깊지